Ilu aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna siullerpaamik toqqaannartumik maani studiatsinni nutaaminngaanniit KNR-imiit aallakaatitsissaagut. Aammalu una aallakaatitassiaq eqquiniaanermik tunngaveqarpoq, tunngaveqartoq ingerlassaaq, kisiannilu ilumoorsaartuunngitsumik imannak paasillugu aliikkutassiaaneruvoq, eqqoriaaneq imatut persuarsiutaanngilaq. Illartassaagut eqqoriikkagut oqaluuserilaartarlugit qungujulaarluta qiimallutalu. Unnuk mannalu isersimasoraakka uku inuit marluk, tassalu siullermik aningaasaqarnermut naalakkersuisorput Randi Vestergaard Evaldsen kiisalu teologitut ilinniartoq Christian Isaksen. Tikilluaqqussi. Aamma ilissi isiginnaartusi eqqoriassaqarpusi SMS-ikkut, unalu eqqoriassavarsi. Kalaallit Nunaat Arctic Winter Gamesimi 2016-imi katillugu normu qassinngorpa? SMS-issaasalu uunga, akissut siulleq normu 2-nngorpoq. SMS-issaasi 1717-imut, ilu akunneq 1. Akissutip aappaa normu 3-nngorpoq. SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunneq 2. Akissutit pingajuat normu 4-nngorput. SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunneq normu 3. Amerlanerpaanik qulingiluariarlutit SMS-ersinnaavutit. SMS-erneq nalunaaqutaq 2025 missaani unissaaq. Eqqortumik akisimasoq unnuup ingerlanerani pissarsiassaqassaaq. Tassalu akileraarut peereerlugu 25.000 kroninik nassikkumaarparput. Aammalu aasaru ilu naammasseriarpat tassalu unnuk manna 5.000-inik pinnattussaavusi, eqquisoq SMS-inik makitaasoq eqqortumik akisimasoq. Taavalu aasaru 24. juni ilu naggataarpat SMS-ersimasut taakku akornanni ataatsimik makitsissaagut, eqqortumillu akisimasoq taanna 25.000 kroninik tunineqassaaq akileraarut peereerlugu. Taamaattumik neriuppunga SMS-eqattaarumaartusi. Sianerfissarlu imaluunniit SMS-erfissarlu normoqarpoq 1717. Aap, siullermik Randi Vestergaard Evaldsen. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Qujanassusia. Taakkua illit unnuk manna ajugaassagaluaruit, Christian ajugaassagaluaruit, aningaasat taakkua sumut atussamaarpigit? Tassa uanga paasivakka nammineq pissanagit. Kisianni kalaallit Røde Korsianut tunniukkusuppakka nammineerlutik, nammineq piumassutsiminnik sulisut tapersersorusullugit aammalu ajunngitsumik siunertalunnut tunniussisarmata. Qujanassusia. Illit nammineq pissagaluarpit sumut atussagaluarpit? Usukia immaqa qimmera nerisassanik pisissagaluarpara. Nerivataarluni, ja. Christian, illimmi teologitut ilinniartuuvutit. Teologi taanna sunaana? Teologi imaappoq inuit allat qanoq eqqarsarnikuusimanersoq Guutip Biibililu pillugu. Taanna uagut inuit allat isigisaanninngaanniit ilinniartarpugut qanoruna isiginnaariaatsit issimanersut. Europa oqaluttuarisaaneq eqqarsaatigalugu. Taava palasinngusamaarpit? Teologitut ingerlarusukkaluarpunga taama eqqarsaatigivara. Taava palasinngusamaarpimmi? Naamik. Okay. Yes, illit taava eqqukkatit ukua eqqugissagaluaruit, Randi ajorsartissagaluarakku, aningaasat taakkua sumut atussavigit? Eqqarsaatigivara aasamut bilitsissaq Paamiunut taassuminnga atussallugu. Taava. Ajunngilluinnaqqissaarpoq. Kisianni tassa SMS-erfissarsi normoqarpoq 1717. Aap, tassalu unammissut siulleq maannakkut tikipparput. Sammisassaqarpullu kisitsisit. Ataasiaannarluni eqqoriaasoqarsinnaassaaq. Periarfissallu pingasut atuartassavakka A, B, C. Taakkuna kisitsisit pineqartut eqqoriartorumaarpasi taorseqqaarlusi. Oqaaserlu ima aallartippoq. Nunatsinni qamutit motorillit nalunaarsukkat 2015-imi qassiuppat uani pineqarput snescooterit, kalittakkat, bussit, ATV-t, biilit, taxat, Ivattaatit lastbiilit ilaallu ilanngullugit. A, 7534. B, 9476. C, 11.215. Christian? B. B, 9476. Ja. Ilu? Eqqaarpara taamatut. Ilu? Ja. Eqqoriaassaanga. Torseqqaar. Yes. C. C. 11.215. Aalajangiullugu. Aalajangiullugu. Sooruna taama isumaqartutit? Tassa nalunnginnakku Sisimiormiut snescooterinik ulikkaartut. Taava Sisimiuni 5500 missaaniillutik. Taava sineriak ilanngukkutsigu 11.000 sinnissagatsigu. Tassami snescooteriinnaanngitsut motorillit. Aalajangiullugu. Ilu? Tassalu eqqortoq A, 7534. Tassalu ajoraluartumik tamassi susaarpusi. Neriuppunga tullissaanik eqquilaarumaartusi. Tassami una eqquinngiivissagalusi aamma ajorpallaassaaq aallakaatitsineq pinnanngitsoqinaas. Nå, apeqqut tullia. Nunarsuatsinni hotdog akisunerpaaq qanoq akeqarsuaasiuk? A, 797 kronit. B, 986 kronit. C, 1135 kronit. Randi? 1135 kronit. Sooruna taama isumaqartutit? Tassa iluanaarniutigissagunikku iluanaarniutigissagunikku. Hotdog taanna qanoq ittuunersoq takorloorsinnaamiuk taama akeqarpat? Eqqumiitsorujussuussaaq naluara kisianni qanoq. Kisianni taama eqqoriarsinnaavara. Okay. Yes. Taamaalilluni Randi ataaseqarpoq, Christian suli susaartoq. Kisianni aamma apeqqut tullia. Ilissinnut attuumassuteqangaatsiartoq. Apeqqutigissavara. Nunatsinni Randiinnarmik atillit. Tassa imaappoq allamik ateqanngitsut, soorunami naggateqarput. Kisianni Randiinnarmik atillit qassiuppat? A, sisamat. B, 16-it. C, 23. Randi? 23. Sooruna? Imminut, tassa imminut ilanngullutit. Aa, tassami Randi taava naggallugu. Naamik, Randiinnarmik, tassami soorunami naggateqarpoq, kisianni Randiinnarmik atillit ila. Mellemnavneqaratik. Mellemnavneqaratik, suu. Aa, usukiaq. Taava kukkorujussuarsimassaanga immaqa. Kisianni eqqoriarpara 23. 23. Atikusanarnermut. Aalajangiuppiuk? Tassami. Ilu? Allanngorsinnaagunanngilaq. Ilu. Christian. Uanga eqqoriarpara 16. Aalajangiullugu? Aalajangiullugu. Ilu? Ja. Sooruna 16? Takorloorsinnaavara Randimik atillit ikittuaraasagamik, immaqa taamatut nalilersinnaavara. Aammami ila kalaaliusugut mellemnavneqarrattarpugut arlaatigut. Ja. Taanna eqqarsaatiginiarsariga. 16 taava eqqoriarpara. Aalajangiullugu. Sisamat. Kakka. Tassa taamaappoq Randiinnarmik atillit ikittuararsuusimapput. Kisianni aamma Christianimik atillit apeqqut tullia. Una uuminani piliunnajussoq. Uliartariaqalersimavoq. Nunatsinni Christianiinnarmik atillit. Tassa imaappoq allamik saniatigut ateqanngitsut qassiuppamita? A, 28. B, 35. C, 56. 36. C, B. B. 35. 35, ja. Ja. Sooruna? Nunatsinni immaqa Christian angutit akornanni nalinginnaanerpaagami taava taakkunani qanorluunniit A-luunniit B 28-ilinnut 35 atorneqarsimassaaq. Taamatut. Taava illit qatsunga eqqoriarpat. Ja. Aalajangiullugulu. Ja. Ilu? Ja. Taamaalillusi naligiilerpusi. Randi Vestergaard Evaldsen ataaseqarpoq Christian Isaksenilu ataaseqarluni. Pattaakkusukkusi. Aap, suli tassa SMS-erluarsinnaalluarpusi, tassa apeqqutigineqartoq unaavoq. Kalaallit Nunaat Arctic Winter Gamesimi 2016 eller 15, 16-imi katillugu normu qassinngorpa? Akissut siulleq normu 2-nngorpoq. SMS-issaasi 1717, ilu akunneq 1. Akissutip aappaa 3-nngorput, SMS-issaasi 1717-imut, ilu akunneq mellemrum 2. Akissutit pingajuat normu 4-nngorput, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunneq mellemrum 3. Eqqaamallugu SMS-erneq qulingiluanik tanneq tallimat unissammat, SMS-illu normorivaa 1717. Unammissutip tullia. Da, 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 da. Tassalu nipilersuut eqqoriaruk. Uani eqqoriaanissatsinni erinnap aqqa, erinarsortoq, nipilersoqatigiit aqqi eqqoriassavasi. Erinaq appikkaangat siulliuniuttassaasi, piareersimasutullu misigigaangassi tassa toorsiassaasi. Toorseqqaartoq eqquinngippat aappaata periarfissaq tigussavaa. Paasinarpa? Ja. Taamaammat erinannguaq siulleq una qinersimavara, erinnap naanerpiarpiaa sivikitsunnguuvoq, taamaattumik tusarnaaqqissaassavarsi. Kia erinarsorneraa erinnallu atia. Piareerpisi? Appippara. Taqlaat. Tat. Anti? Lars-Erik Svendsen, qanormaa ateqarpa? Ilisarigaluarpara. Lars-Erik Svendsen. Atugaa, Akunnerit. Atagumi uppernarsarlugu tusaalaarlartigu. Yes, ajunngilluinnarpoq Randi, taamaalillutit marloraarputit. Akerarsuit Christian ataaseqaqqasoq. Taamaalilluta aamma erinnap tullissaanut misaallappugut. Taavalu erinaq taanna appitassara massakkut appiinnarsinnaavara, tusarnaarluassaasi. Naamivik, naamivik. Yes. Toorsinngilasiluunniit. Eqqarsaatigilaarlugu. Eqqarsarfissassinnik periarfissaqalaarpusi, kisianni ikiorsinnaavassi. Pisariaqartikkussiuk. Qujanaq. Ikiorsinnaagassi. Nipilersoqatigiit Danmarkimi. Anti? Sumi. Okay. Erinaq taava suusoraajuk? Qaamanngilaq. Immaqa ikiulaarsinnaavakkit. Taallaanut ikioqqissinnaanngilakkit tassuuna aqqatigut. Taava uniortariaqassavat. Allatut erneqaaq. Taallattaata aqqa aamma eqqortariaqarakku. Taava. Sumikki qanormaa. Imaatigisoq. Sikorsuit. Tassa eqqunngitsoorparsi. Taannalu ateqarpoq Imigassaq. Taamaappoq imigassaq aamma eqqunngikkaluarsiuk ajunngilaq. Kisianni erinnat pingajuat maanna appissavara. Arnaaqqissaarniarti. Randi. Inneruulakkut. Aap, kisianni erinaq suna? Sooruna erinartaa ilaassasoq. Pissanganarnerulaarniassammat. Apeqqilaarsinnaaviuk? Ai, qanormaa ateqarpa? Periarfissaq naavoq. Inneruulakkut inuiattut qanormaa. Qanormaa kalaallit. Kakkaak nalungaarassi. Taanna ateqarpoq Najugaraana. Najugaraana qimanarami. Ippassaaninnguaq taakkua inneruulit Katuap paarlersuanni pilersorput. Arlarsi. Tusarnaariarpa? Randi? Ja, tusarnaariarpa. Qitippunga. Okay. Qitissimavutit. Ajunngilluinnarpoq. Naa, naa. Illimmi taakaniippit? Naa. Tassa ukiut 40-nngortorsiorlugit nalliuttorsiorput. Tassa inoqarpoq. Uanga nammineq taakaniippunga. Qanoq misigisimavit? Nuanneq. Qangamita taama nuannertigisumik koncerteratta. Qanoq oqassaneq? Nuan. Nuan, aap. Taamaalillutik unamminissinni naligiinngeqalaalerpoq. Kristian ataaseqarpoq, Randilu marloraarluni. Aap, suli tassa SMS-ertuarsinnaavusi, tassalu apeqqut unaavoq. Kalaallit Nunaat Arctic Winter Gamesimi 2016 katillugu qassinngorpa? Akissut siulleq normu 2-nngorput, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunneq 1. Apeqqutip aappaa normu 3-nngorput, SMS-issaasilu 1717-imut, tassalu ilu akunneq mellemrum 2. Akissutit pingajuat 4-nngorput, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunneq mellemrum 3. Tassalu taanna unnuk manna ajugaasoq makitaasorlu eqqortumik akisimasoq 5000 kroninik akilereerlugu tunineqarumaarpoq. Tassalu SMS-issaasi normu 1717-imut. Unammissutit pingajuannut taamaalilluta apuuppugut. Inissisimanersi pissanganarsiartuaarpoq, imaassinnaavoq naligiingaatsiartusi, imaassinnaavoq arlaat siuarujussuarsinnaasoq. Periarfissaqarpoq. Tassalu unammissut sunaana. Uani nalorsitsaarummi assit atussavagut. Assit qanillisorujorujussuarlugit assilisat. Taakkulu suunersut eqqoriartassavasi. Taava paasisinnaanngikkaangassigit ungasilliallallugit assit takutittassavagut. Paasisinnaanngivikkussigit ikiorumaarpassi. Paasinarpa? Taamaalilluta assi siulleq takusinnaanngorparput. Sunami taavaana? Sunaana? Nipaannersuaqarpoq. Eqqoriarsinnaavusi qanorluunniit. Sunaluunniit eqqoriarsinnaavarsi. Pointinik annaasaqarnavianngilasi, eqqoriaqattaarsinnaavusi qanorluunniit. Piumagussi. Fantasiinnassaasi. Uanga naluara sunaanersoq. Kisianni ikiorusunnaraluaqaasi. Torsilaariarlusi oqartarlusi. Eqqoriagassaanngilara. Christian? Allunaasaq. Allunaasaq. Aalajangiulluinnarlugu. Misilippara. Ilu? Ja. Zoomeqqilaarpugut. Ud. Ungasileqqilaarparput. Randi. Qanoq taasarpaat glitter? Assiaqutaasannguit. Ungallut. Aap. Ungallit. Aalajangigalluinnarlugu. Oqarpunga qanillisorujussuagaasut. Aap. Ungallut aat. Ungasileqqilaarparput. Randi. Mikrofon. Aalajangigalluinnarlugu. Ilu? Oj. Aana. Ajunngilluinnaqqissaarpoq, tassa mikrofoni sumiluunniit atorneqarsinnaavoq. Taava, taamaariarmat assip tullianut misaallak. Sunami taavana? Sunaana? Assiat, naasoq. Aalajangigalluinnarlugu. Ja. Ilu? Ja. Kappaju. Torrak Lars. Ajornakusuulaaruttortoq, ha? Susarmi. Tigulooq. Taavalu assit pingajuannut nooriarutta. Sunaana. Eqqaamassavarsi assit ilaatigut qanillingaatsiagaasarput. Taamaattumik qanorlua eqqoriasaqattaarusukkussi tassa ajoqutaanavianngilaq. Imaassinnaavoq illarnarsisoq. Aamma taanna inerteqqutaanngilaq maani. Randi, qanoq isumaliorpit? Suna takuakka qanoq suna takunerlugu? Kristian? Suli akisinnaanngilara. Sumi arlaatigut eqqarsarsimassaasi. Randi? Ujarak. Ujarak. Aalajangigalluinnarlugu. Ilu. Ilu. Zoomeqqilaarpugut avammut. Suna. Kristian. Kikiak. Suna? Kikiak. Kikiak. Aalajangigallugu. Misilittiginerlugu. Kristian. Skruetrækker. Kalaallisut qanormaa taasarpaat? Qinneriaat. Qinneriaat. Ajunngilluinnaqqissaarpusi. Tassa qinneriaataasimavoq. Taamaalilluta aamma assip sisamaat tikiinnarparput, taannalu massakkut takusinnaavarput. Sunaana. Eqqarsarput. Sunaana. Oj. Christian. Allunaasaq. Allunaasaq. Ilumoortumik. Uangaluunniit naluara sunaanersoq. Misiliivunga. Randi? Iperaataq. Iperaataq. Aalajangiullugu. Uanga naluakku eqquitinnginnarput. Paat. Imaat, ungasilleqqilaarparput. Yes, Randi. Issiavik. Issiavik qanoq ittoq? Aa, tassami. Issiavik. Issiavik. Aalajangiullugu. Christian. Sunaana. Nipaannersuaqaleqqippoq. Eqqarsaatit sukkasuumilussuarmik. Yes. Oqaatigisinnaavara massakkut isiginnaartunut SMS taamaatimmat SMS-eqqittoqarsinnaanngikkallarpoq. Tulliani misileqqinniarisi. Kasiat? Nerrivik. Nerrivik. Ja. Nerilluni atortoq. Igaffimmi nerrivik. Aa, okay. Immaqa massakkut. Kristian? Qanormaa taasarpaat, kaapileq. Aa. Unarleq errorsivimmut immaqa kaapileq. Andi? USB-stick. Ilumoortumik. Aa, tassami computerikuinnut atortumik. Yes. Eqqunngitsoorparsi takulaarlartigu sunaanersoq. Aa. Ulluinnarni pinngitsoorsinnaanngisarsi. Tassa massakkut inissisimaffissi pissanganarluinnaqqissaarpoq, tamassi pingasoraarpusi. Yes, taamaalluinnaqqissaarpoq massakkullu unammissutit sisamaannut nooriarutta. Massakkullu YouTube tikinneqarpoq. Uani unamminerup immikkoortuisa sisamaanni videonik naatsunik takusaqassaasi, tassa pisoqarnissaa sioqqullugu kipisassavarput, taavalu toorseriarlusi eqqoriaasassaasi takusarsi qanoq issanersoq. Taavalu periarfissinni pingasunik tunisassavassi A B C, sorliunersoq taava tassanngaanniit eqqoriartarumaarparsi. Atagu video siulleq takulaarlartigu. Yes. A, qimmeq aqqusaalatoraa. B, siumut ulikattarujussuarpoq. C, angut aporujussuarpaa. Kristian? Ulikattarujussuassaaq B. Siumut ulikattarujussuarpoq. Ja. Aalajangiullugu? Ja. Ja. Qimmit nueriasaassaaq. Qimmeq aqqusaalatoorujussuarpaa. Taava pointinnanngitsoorpusi tassa takulaarlartigu sunersoq. Naatsorsuutigikannersinnaasimassavarsi sussanersoq. Qanormiuna aamma sikkilertoq. Yes. Videollu aappaat takulaarlartigu. Aap, tassa A, eqqaminiittoq angut tilluppaa. B, tilluttagaq katattoorpoq. C, uniorpaa maskiinarlu tillullugu. Kristian. C. Maskiinaq tillullugu. Aalajangiullugu. Ja. Taamaalilluta videop pingajuannut ingerlaqqissinnaanngorpugut. Takoqqaassannginnatsigu. Nå, takoqqaalaarlugu. Okay. Qujanartoq oqartutit. Uasukkullaaq eqqarsilaarnerma. Takunaarnertigu. Aa, qanoq ajoq, qanoq annertigaa ila. Aap. Videollu tullia takulaarlartigu. Okay. A, sikup putua aqqusaarpaa orlulluni. B, nattoralimmit qunoriartinneqarpoq. C, siku aserorpoq isillunilu. Randi. A. A, sikup putua aqqusaarpaa orlulluni. Aalajangiullugu. Yeah. Atagu takulaarlartigu videona. You all right? You okay? Sooruna putut takusimanngikkaat. Okay. Ajornaqaaq. Taavalu video kingulleq takulaarlugu. I saw the hottest guy in a tanning bed, and will I ever see him again? Probably not. Am I pissed about it? A, balloni qaarpoq tupallunilu. B, kigutini napivaa. C, angutip isarujussuarpaa qiatillugu. Randi. B. Aa, sorleruna piusoq? B, kigutini napivaa. Aa, naa. A. A, balloni qaarpoq tupallunilu. Aalajangiullugu. Ilu. C. C. Angutip isarujussuarpaa qiatillugu. Ja. Ilumoorlutit. Ja. Aalajangiullugu. Ja. Taku takulaartigu qanoq soqarnersoq. I saw the hottest guy in a tanning bed, and will I ever see him again? Probably not. Am I pissed about it? Hell yes, I am. I'm actually. Aa. Annernaasakkuju qanoq pitorput takullugu. Aap, unnuk mannalu pissanganarluinnaqqissaartumut aamma periarutta tassalu SMS-ertut akornanninngaanniit maanna makitisussanngorpugut. Tassalu taanna 5000 kroninik akileraaruseriikkanik, tassa 5000 kroninik kontuanut ikisussanngorluta. Eqquisuuvorlu Peter Frederiksen Uummannaminngaanniit. Peterlu pilluaqquarput. Yes. Taavalu massakkut naligiilluinnaqqissaarassi. Imaalinianngikkussi apeqqummik ekstramik aperilaartariaqassavassi. Tassa 4-4-aaqqavusi. Qanoq iliussaagut? Yes. Taava apeqqutissara una eqqoriassavarsi. Aamma siulliuniutissaasi. Ukioq manna marsi qaammat qassinik ulloqarpa? Randi? 31. Ilumoorlugu, aalajangiullugu. Tassa taamaalilluni unnuk manna maani isersimasuni ajugaasoq erserpoq, tassalu Randi Vestergaard Evaldsen tallimaarpoq Kristiallu sisamaraarluni. Aamma uagut maanngaanniit ataguli Randip pissaa tunniusilaarlartigu. Una pokaaleriarujussuaq. Silarsuarmi anginerpaaq. Allaffik peqaraanni ilissavat. Ilaanna. Yes. Aammalu uagut maanngaanniit qujanilissaagut, qujanarsuaq SMS-inut peqataanissinnut aammalu maani isersimasut kiisalu maani tukkusukka tallimanngornermi unnukkuani isersimaqatikka maani nuannerluinnartumik aliikkusersuarmatigut tallimanngorpat tulliani takoqqikkumaarpugut. Aammalu neriuppunga Facebookimi quppernerput ilu taanna likelaartarumaarassi alakkarterlugulu susoqarnissaanut aamma tulliani ersertarmata sulerissanersugut. Tamassi ajunnginniarisi, tulliani tallimanngorpat takoqqissaagut.